Ya, taib. Kita akan coba menerapkan kata yang ujungnya kasrotain in. Contoh muttaqin, musallin, mudhahin, dan seterusnya. Kita coba terapkan kata yang ujungnya in itu dalam penerapannya ke domir yang 18. Kita ambil contoh kata muttaqin. Silakan mulai. Wahid, ithnani, salasah. Anna muttaqin, anta muttaqin, huwa muttaqin. Anna muttaqiyatun, anti muttaqiyatun, hiya muttaqiyatun. Nahnu muttaqiyani, antuma muttaqiyani, huma muttaqiyani. Nahnu muttaqiyatani, antuma muttaqiyatani, huma muttaqiyatani. Nahnu muttaquna, antum muttaquna, hum muttaquna. Nahnu muttaqiyatun, antuma muttaqiyatun, hunna muttaqiyatun. Taib, jayid, jidan, sahih, alhamdulillah, sip.